it's something in the air at that time. Don't know why. Always dream of you when spring comes. It's like the heat on my skin takes me back to the time met you on a Friday, halfway out at the door of the club, playing soul on the weekends. Stayed in bed till Wednesday, fell in love with you right there and then. I was young, couldn't see that. Jacket though is too cold. Saw your face in the crowd and I think without eyes. Her just perfect, yeah, she's beautiful. Never thought you'd be here, it took me by surprise when I met you in the doorway. And a friend of a friend, never thought I would see you this soon, but hope she really loves you, 'cause I swear you deserve everything. Wish that I knew that sooner. We got sober, it was over, but I told her I'd do it all over again. At your place over spring break, a heartache, I'd do it all over again. Do it all over Tell me a lie, and I tell you too. I say that I'm happy for the two of you. You wanna be friends, but I don't think I can. But I wanna be happy, happy for you. 아보카도, 계란, 오븐 요리? 정확한 명칭은 전 모르는데 아보카도가 몸에 굉장히 좋다고 해서 피츠가 이거를 이용을 한 요리를 저에게 해줬었는데 생각보다 되게 맛있고 건강에 또 좋다고 하니까 제가 한번 만들어 봤습니다. 계란 노른자만 썼으니까 계란 흰자를 이용을 한 칵테일을 또 만들어 봤어요. 위스키 사워의 그런 변형판, 위스키 사워의 트위스트라고 해야 될까요? 피트 사워라는 칵테일이 되겠고요. 피트 위스키를 어떤 걸 사용을 할까 고민을 하다가 그래도 좀 가장 구하기 쉬운 아즈백 10을 사용을 해서 피트 사워를 만들어 봤습니다. 일반 위스키 사워랑 조금 다른 점은 피트 위스키가 기주로 들어갔다는 점과 설탕 시럽이 아니라 카라멜 시럽을 사용을 했다는 점. 우선 향은 그래도 피트 향이 굉장히 지배적입니다. 이 피트가 도대체 무슨 맛과 향인데? 라고 생각하는 분들이 많을 텐데 쉽게 얘기해서 그냥 소독약, 양냄새, 뭐 이런 치과, 어떤 분은 또 발냄새라고 하시기도 하고 굉장히 호불호가 좀 많이 갈리지만 그래도 굉장한 매니아층을 가지고 있는 그런 위스키, 피트한 위스키, 피트 위스키. 최근에 굉장히 많은 분들이 피트 위스키를 좋아하고 계세요. 초반과 중반에는 피트의 그런 맛이 지배적인데 부드러운 그런 느낌이 나고요. 그 끝에 확실히 캐러멜 이런 단맛이 은은하게 깔려 있습니다. 피트 위스키 난 이런 거 좀 불어야 하시는 분도 쉽게 먹을 수 있는 그런 칵테일인 것 같아요. 아보카도를 먹어볼게요.
먹으니까 너무 맛있더라고요. 쉣. 지금도 판매를 하는지 모르겠지만 예전에 길거리에서 계란빵, 붕어빵 말고 그런 계란빵 그런 맛이 좀 납니다. 맛은 계란빵과 비슷한 맛인데 건강에 굉장히 좋다는 점. 뭐 다른 분들 요리하시는 거 보니까 베이컨도 넣고 토마토도 좀 넣고 이렇게 요리로 만들어서 드시던데 저는 그냥 간단하게 짜게 먹으면 안 좋은데 저는 소금을 조금 더 쳐서 먹을게요. 집에서 손쉽게 계란 하나로 맛있는 안주와 맛있는 칵테일까지. Try. 근데 나한테는 좀 세다. Take a night off and let yourself go a little crazy. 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 Release your control, let your body go a little crazy. Just crazy. Crazy. Let your body go. Live your life like you're winning. You don't need no pressure in it. You've been struggling too long. Now it's time to move on. And tell the truth like you mean it. Listen to yourself and hear it. You'll start to remember how to surrender. You need to know you're beautiful. You're perfect just like you are. Release your control.